Mae'r fideo yma yn delio hefo'r Gweithdrefnau Diogelu Cymru ynglŷn â Adran 5 o'r Gweithdrefnu, sydd yn delio hefo honiadau neu pryderon diogelu ymarferwyr o'r rhai hynny mewn swyddi o ymddirieudaeth. Pwrpas y Gweithdrefnau yn gyntaf yw diogelu plant ac oedolion mewn perygl, rhag pob pobl allai fod yn risg iddynt, neu sydd ddim yn addas i weithio gyda nhw. I sicrhau fod honiadau a phryderon diogelu yn cael eu trin mewn modd teg, cyson ac amserol, gan ddilyn canllawiau statudol. A hefyd i sicrhau fod yna gefnogaeth, gwybodaeth a chyngor priodol ar gael i'r rhai sydd wedi effeithio yn ystod y broses hon. Cynnwys y Gweithdrefnau yn Adran 5 yw sut i ymateb yn briodol i bryderon diogelu am unai y rhai sy'n gweithio boed yn gyflogedig neu'n wirfoddol ac mewn cyswllt â phlant neu oedolion mewn perygl, a hefyd y rhai sydd â chyfrifoldebau gofalu am blant neu oedolion sydd angen gofal a chefnogaeth, a'r rhai y mae eu gwaith neu eu gwaith wirfoddol yn dod â nhw i gysylltiad â phlant neu oedolion mewn perygl. I gychwyn, mae'n bwysig ei bod ni'n weld y wahaniaeth rhwng rhan 2 i 4 o'r Gweithdrefnau Diogelu Cymru a rhan 5, a hefyd i weld y sut mae'r ddau'n gweithio hefo gilydd. Felly mae rhan 5, sef ffocws y fideo yma, yn delio hefo ymarferydd neu berson mewn swydd o ymddirieudaeth sy'n cael ei hamau o achosi niwed. Mae rhan 2 i 4 yn canolbwyntio ar blentyn neu oedolyn sydd yn profi neu mewn perygl o brofi niwed. Lle bo'n briodol, dylid ddilyn y 2 set o weithdrefnau i sicrhau diogelwch y plentyn neu oedolyn mewn perygl. Felly, pryd ydyn ni'n defnyddio'r gweithdrefnau rhan 5? Wel, i gychwyn, mae'n bwysig ei bod ni'n ofyn y gwestiwn gyntaf yma. Ydy'r unigolyn mewn swydd o ymddirieudaeth? Mae'r gweithdrefnau diogelu yn sôn am swyddi ymddirieudaeth, a mae'n sôn am os ydy'r unigolyn yn debygol o ddod i gyswllt gyda phlant neu oedolion mewn perygl yn rhan o'i gwaith neu waith gwirfoddol, a oes ganddynt swydd o ymddirieudaeth, awdurdod, pŵer neu ddylanwad canfyddiadedig dros blentyn neu oedolyn mewn perygl. Ac oes disgwyl iddynt ddiogelu, diddordebau person arall. Os yw na ydy'r ateb i'r cwestiwn, rydym yn dilyn gweithdrefnau diogelu cyffredinol, yn enwedig rhan 2 i 4. Os ydy yw ateb i'r cwestiwn, rydym ni wedyn yn symud ymlaen i ofyn y cwestiwn yma. A ydy'r pryder ynglŷn â'r unigolyn yn ymwneud ag ymddygiad sydd wedi niweidio neu allai fod wedi niweidio plentyn neu oedolyn mewn perygl? A ydy'r pryder yn wneud trosedd yn erbyn neu'n effeithio ar blentyn neu oedolyn mewn perygl? Ac a ydy'r pryder yn ymwneud ag ymddygiad sydd yn ddangos ei bod yn anaddas i weithio gyda phlant ac oedolion mewn perygl mewn unrhyw swydd? Os na yw ateb i'r cwestiwn, rydym yn dilyn gweithdrefnau diogelu cyffredinol, eto rhan 2 i 4. Os ydy yw ateb y cwestiwn, fydd yna camau wedyn i'w ddilyn. Cyn symud ymlaen hefo'r camau nesaf, mae'n bwysig bod ni'n rhyfeddwl i sut ydyn ni'n ymateb os oes rhywun yn codi pryder am rhywun mewn swydd proffesiynol. Mae'r gweithdrefnau diogelu yn sôn bod rhaid,
fel gydag unrhyw ddatgeliad o gamdriniaeth, esgilistod neu niwed y byddwch yn ei dderbyn, ei bod ni'n gyntaf yn gwrando ac yn cymryd y mater o ddifrif. Bod ni'n cadw feddwl agored, yn derbyn yr hyn sy'n cael ei ddweud wrthom ni, ac yn ymdrin ar honiadau neu'r pryderon mewn ffordd deg, cyson ac amserol. A hefyd, bod ni'n dilyn yr arweiniad statudol ac yn esbonio yr hyn y mae'n rhaid i ni ei wneud nesaf. Mae'n bwysig bod ni'n peidio gwneud ymchwil na gofyn cwestiynau arweiniol. Peidiwch rhagdybio, dehongli na esbonio mewn ffordd arall. A peidiwch a gaddo cyfrinachedd. Cwestiwn fydd lot o bobl yn ofyn yw, a ddylwn ni ddweud wrth y berson sy'n destun y pryder? Yn y gweithdrefnau, mae'n sôn am y pethau y ddyliau ni ystyried cyn deud unrhyw beth i'r person sy'n destun y pryder. Ac ar y sleid rwan, mae yna pwyntiau iddyn ni gael ei feddwl amdano cyn gwneud y penderfyniad i ddweud wrth y person sy'n destun y pryder. Be sy'n bwysig ydy y bod ni'n peidio a hysbysu'r person am fanylion o'r honiad, nes y bydd yr amser ar gyfer gwneud hynny wedi ei gytuno gyda gwasanaethau plant neu oedolion ac hefyd hefo'r heddlu. A bydd y penderfyniad yna yn cael ei wneud yn ystod y trafodaeth neu'r cyfarfod strategaeth, a mi fyddai'n sôn am hwn wedyn. A hefyd, bydd yna cwestiwn yn cael ei ofyn, a ydw i'n rhoi gwybod i'r unigolyn sy'n wynebu risg, neu ei deulu neu gofalwr? Eto, mae'r Gweithdrefnau Diogelu yn sôn bod o'n bwysig y rydyn ni'n rhoi gwybod iddyn nhw am yr honiad cyn gynted a phosibl, ond mae'n bwysig feddwl am y sefydleoedd a na fydd hyn yn briodol. A mae'r sefydleoedd hyn yn cynnwys. Nid oes trafodaeth wedi digwydd eto gyda'r swyddog dynodedig ar gyfer diogelu. Mae'r honiad a wneud yn erbyn aelod o'r teulu, neu gellid llesteirio ymchwiliad gan yr heddlu drwy wneud hynny. Felly, pryd ydyn ni'n cysylltu ar gwasanaethau cymdeithasol? Hon yw'r cam nesaf. Mae'n bwysig bod yr unigolyn sydd yn pryderu, neu'r unigolyn sydd yn cael gwybod am yr honiad neu bryder yn gyntaf, yn cofnodi'r pryderon, unrhyw weithred a gymerwyd ac unrhyw weithred ddiogelu a gymerwyd. Mae'n bwysig bod yr unigolyn yma yn gwneud yn amlwg mae honiad neu pryderu diogelwch yn ymwneud ag ymarferydd, gwirfoddolwr neu ofalwyr. A hefyd ceisio cyngor a chymorth gan reolwr atebol. Mae'n bwysig ei bod ni'n adrodd y mater ar unwaith i'r person diogelu dynodedig, neu os ydych yn gweithio yn gwasanaethau cymdeithasol neu yn yr awdurdod lleol, eich bod yn adrodd y mater i'r swyddog diogelu penodedig. Y cam nesaf wedyn yw bod yna ystyried o'r cwestiwn oes angen gweithrediad pellach. Os na yw'r ateb, mae'n bwysig bod y cyflogwr neu'r person dynodedig diogelu neu'r swyddog diogelu penodedig yn yr awdurdod lleol yn recordio'r rheswm pam. Os dydych ddim yn siŵr, rhaid ceisio cyngor gan y swyddog dynodedig diogelu, yn enwedig y swyddog diogelu penodedig yn gwasanaethau cymdeithasol.
Os oes yw ateb y cwestiwn, efallai fydd rhaid cael trafod mewnol yn enwedig os oes pryderon ynglyn â'r ymarfer proffesiynol yr unigolyn. A mae'n bwysig bod adrodd o gamdriniaeth proffesiynol posib yn cael i'w wneud i gwasanaethau cymdeithasol. Mae gwasanaethau cymdeithasol wedyn yn hel trafodaeth strategaeth broffesiynol. Mi fydd y trafodaeth yma yn cymryd lle gyda'r pherson diogelu penodedig yn yr awdurdod, yr heddlu, y cyflogwr, ac unrhyw asiantaeth neu partner priodol arall. Yn ystod y trafodaeth yna, mi fydd na penderfyniad yn gorfod gael ei wneud ynglyn â os ydy'r honiad yn cyrraedd y trothwy mwyn symud ymlaen i gyfarfod strategaeth broffesiynol. Os na yw'r ateb i'r cwestiwn yna, mae'n bwysig bod yna cofnod o'r sail resymegol. Os ydy yw'r ateb, y cam nesaf sydd yn dilyn yw cyfarfod strategaeth broffesiynol. Mae'n bwysig hefyd feddwl os oes rhaid dechrau gweithdrefnau amddiffyn Cymru, felly rhannau 2 i 4, ac os oes rhaid hysbysebu'r mater i unrhyw cyrff proffesiynol, fel yr arolygiaeth gofal Cymru, ella arolygiaeth gofal iechyd Cymru, ac unrhyw gyrff proffesiynol sydd yn berthnasol fel y bôn briodol. Dylai drafodaeth strategaeth canolbwyntio ar y canlynol fel y mae wedi cael ei ddisgrifio yn y Gweithdrefnau Diogelu. A yw'r mater yn bodloni'r trothwy ar gyfer symud ymlaen at gyfarfod strategaeth proffesiynol ffurfiol. I nodi unrhyw weithgareddau neu gyfrifoldebau gofalu ar gyfer plant neu oedolion y mae'r sawl y gwneud yr honiad yn ei erbyn a rhan ynddynt y tu allan i waith cyflogedig. I ystyriaeth o gamau diogelu dros dro tra bo ymholiadau pellach yn cael ei gwneud. Gwneud penderfyniad ynglyn â pha wybodaeth y gellir ei rhannu ar sawl o gwneud yr honiad yn ei erbyn, y plentyn neu'r oedolyn sy'n wynebu risg a'r rhiant neu'r gofalwr. Dylai drafodaeth strategaeth hefyd canolbwyntio ar penderfyniadau ynglyn â chyfranogiad y cyflogwr yn y broses, adolygu pa mor ddigonol yw'r camau diogelu sydd yn ei lle, i cytuno ar unrhyw gamau gweithredu i'w cymryd neu unrhyw wybodaeth bellach y mae ei hangen cyn y cyfarfod strategaeth proffesiynol, ac i penderfynu a oes angen briefiau ar unwaith i reolwyr. Diben y cyfarfod strategaeth broffesiynol yw sicrhau bod gweithdrefnau amddiffyn plant neu oedolion, troseddol a chyflogaeth yn cael ei gydlynu'n briodol. I rhannu'r holl wybodaeth berthnasol am yr honiad neu'r pryder sydd dan sylw. I ystyried pa gamau y gallai fod ei hangen i amddiffyn y plentyn neu'r oedolyn mewn perygl. I ystyried y tebygolrwydd o niwed i blant neu oedolion eraill sy'n wynebu risg y mae gan y person gyswllt a nhw yn ei waith neu mewn gweithgareddau eraill a chytuno ar unrhyw gamau gweithredu y mae ei hangen. I roi ystyried a gwerthuso'r perygl o niwed i blant y sawl y gwneud yr honiad yn ei erbyn a chytuno ar unrhyw gamau gweithredu y mae ei hangen. Mae'n cynnwys trafodiaeth unrhyw honiadau blaenorol neu bryderon eraill, i cynllunio unrhyw ymholiadau y mae ei hangen, dyrannu tasgau a gosod amserlennu. Penderfynu pwy sydd i gael ei holi ar asiantaeth sy'n arwain, nodi'r rheolwr cyswllt arweiniol o fewn bob asiantaeth, penderfynu pa wybodaeth y gellir ei rhannu a phwy, pryd a phwy fydd yn gwneud hyn. I cytuno ar amserlennu ar gyfer camau gweithredu a neu ddyddiadau ar gyfer cyfarfodydd pellach.
Mae diben y cyfarfod strategaeth hefyd yn cynnwys ystyried a fe unrhyw gwestiynau o ran addasrwydd yr oedolyn i barhau i weithio gyda phlant neu oedolion sy'n wynebu risg yn ei swydd bresennol. Ystyried a oes angen edrych eto ar unrhyw faterion disgyblu. Cytuno ar ba gam yn y broses y dylid gweithredu ar unrhyw faterion disgyblu. Ystyried unrhyw ffactorau eraill a all effeithio ar y ffordd y mae'r achos yn cael ei reoli. A hefyd, i gadarnhau'r trefniadau ynglŷn â phwy fydd yn cyfathrebu ar sawl y mae pryderon amdano a sicrhau bod cefnogaeth priodol yn cael ei rhoi. Sicrhau bod yr atgyfeiriadau priodol yn cael ei gwneud i'r gwasanaeth datgelu a gwahardd a chyrff gofrestredig y gweithwyr proffesiynol dan sylw. A hefyd, mae'n bosib y bydd rhaid i'r cyflogwr neu'r sefydliad gwirfoddol neu'r corff cofrestru ystyried gwahardd y cyflogau heb ragfarn. Efallai mi fydd na mwy nag un gyfarfod strategaeth, ond mi fydd rhaid i gyfarfod canlyniad strategaeth proffesiynol cymryd lle. Yn ystod y cyfarfod yna, mi fydd na penderfyniadau yn cael ei wneud. Ac yn enwedig penderfyniad ynglŷn â pa unau yn ôl pwysau tebygolrwydd y gellir cadarnhau'r pryderon. Ac yn y Gweithdrefnau Diogelu, mae yna sôn am 4 penderfyniad y gellir cyrraedd. Y gyntaf un ydy bod y pryder wedi'w cadarnhau, bod yna ddigon o dystiolaeth i brofi'r honiad. Yr ail un i bod y pryder yn ddisail. Felly mae'r unigolyn a wnaeth yr honiad wedi camddehongli'r digwyddiad, ella wedi gwneud camgymeriad am yr hyn a welsant, neu ddim yn ymwybodol o'r holl amgylchiadau. Y trydydd penderfyniad yw bod y pryder heb ei gadarnhau. Mae hwn yn golygu does dim digon o dystiolaeth i brofi na gwrthbrofi'r honiad. A'r 4ydd penderfyniad yw bod y pryder wedi creu'n fwriadol neu'n faleisus. A mae hwn yn golygu bod yna tystiolaeth glir i brofi fod yr honiad yn gwbl ffug ac mae gweithred fwriadol i dwyllio oedd y cyfan. Wrth cyrraedd y penderfyniad yma, mi fydd bob asiantaeth wedyn yn penderfynu pa camau nesaf y fydd yn cael ei wneud. Ac yn y gweithdrefnau, mae'n sôn am camau pellach i'w Cymru. Mae'r gweithdrefnau'n dweud bydd y drafodaeth ynghylch canlyniadau fel arfer yn digwydd cyn unrhyw benderfyniad gan y cyflogwr i weithredu gweithdrefnau disgyblu. Mae hefyd yn sôn a lle mae sail i'r pryderon, dylai asiantaethau sy'n cyflogi neu rhai gwirfoddol ymgynghori ar gwasanaeth datgelu a gwahardd, os nad ydynt eisoes wedi gwneud hynny, ac ella hefyd a chyrff proffesiynol perthnasol eraill, ynglŷn â'r angen i atgyfeirio. Felly, mae hwn yn dod â rhan 5 i ben. I gorffen, nid jyst y fideo yma ynglŷn â rhan 5, ond y cyfres o fideos i gyd. Hoffwn rhannu y geirfa yma gan y Bwrdd Diogelu Annibynnol Cenedlaethol Cymru, sydd yn deud, ni ddylai unrhyw un dambrysio'r her o amddiffyn plant, pobl ifanc ac oedolion, rhag niwed ac atal newid o'r fath ym mhob ffyrdd a lle bynnag y bo'n digwydd. Mae'n her y mae gweithwyr proffesiynol a sefydlaen ei wynebu'n ddyddiol. Ond os ydy diogelu wirioneddol yn fater i bawb, yna mae'n her y dylai bob un ohonym ei wynebu'n ddyddiol.